Þetta er reiðarslag fyrir sveitina. Riða hafi greinst á bænum Bergstöðum í Vestur Húnavatnssýslu, segir yfir dýralæknir. Smiti raski sauðfjárrækt á svæðinu næstu 2 áratugi og að smitrakning sé afar erfið og umfangsmikil. Það er dýrt að lenda í snjóflóði. Íbúar sem að urðu fyrir tjóni í Neskaupstað borga minnst 600.000 í eigin áhættu. Sumir mistu bæði innbú og bíl en fá hvorugt bætt. Söfnun er hafin fyrir þá sem sitja uppi með mikið tjón. Petteri Orpo, leiðtogi Íhaldsflokksins í Finnlandi, verður að öllum líkindum næsti forsætisráðherra landsins. Flokkur hans fékk mest fylgi í kosningunum í gær. Samfylkingin eykur enn forskot sitt á sjálfstæðisflokkinn samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups og mælist með 1/4 fylgi. Píratar tapa mestu milli mánaða. Konur koma meira en helmingi sjaldnar fyrir en karlar í auglýsingu fyrir bestu deildir karla og kvenna í fótbolta. Varaforseti hagsmunasamtaka knattspyrnu kvenna segir alvarlegt ef konum er ekki gert jafn hátt undir höfði og körlum. Komið sæl. Riða greindist í lok mars á bænum Bergstöðum í Vestur Húnavatnssýslu. Starfsfólk Matvælastofnunar tók sýni af kindum á bænum fyrir mánaðamót, en þar eru 690 kindur og verður þeim öllum lógað. Nú Sunna Karen Sigurþórsdóttir fréttamaður er á Laugarbakka í Miðfirði. Já, við spyrjum hvernig er hljóðið í bændum í sveitinni? Já, 25 ára þrotlaus vinna er farin í súginn segja bændur hér á Bergstöðum í Miðfirði í Vestur Húnavatnssýslu sem eru eðlilega miður sín eftir að riðan greindist á bænum. Þeir bíða þess nú að öllum 690 kindum þeirra verði lóað á þessu eina afurðahæsta búi landsins og upplifa því nú eitt mesta högg sem bændur geta orðið fyrir. En þetta er ekki búið þegar að bíða nú stífar hömlur næstu 2 áratugina. Við heyrðum í Sigurborgu Daðadóttur yfir dýralækni fyrir í dag sem segir smitrakningu í fullum gangi. Já, þetta er mjög mikið reiðarslag fyrir sveitina og ekki síst ábúendur á þessum bæ. Og það veldur því að núna er svæði sem áður var hreint svæði og engar hömlur á neinum flutningum, hvorki á lifandi dýrum nýja tækjum og tólum, en núna er þetta orðið flokka sem sýkt svæði og það er leiðandi eru höft á öllum flutningum á lifandi fé, það er bara bannað og ýmis konar tæki og tól og allt í raunir sem maður getur borið með sér smitefni. Bergstaðir er í Miðfirði og tilheyra Miðfjarðarhólfi sem nær frá Hrútafjarðarbotni í Miðfjarðarbotn og upp í Langjökul. Hólfið hefur þangað til í dag talist riðu frítt svæði. Sýkt svæði heldur þeirri skilgreiningu í 20 ár frá því að riða greinist í sveitinni. Sigurborg segir mjög áríðandi að hefja smitrakningu eins fljótt og unnt er. Og þetta er mjög vinsæll bær, góður fjárrættandi sem að þarna býr og féð frá þessum bæ er eftirsótt, þannig að það hefur verið flutt aðra bæi og það er mikilvægt að ná utanum málið í heilsinni hversu víttætt smiti getur verið. Auk þess sem við vitum ekki hvernig barst smitið á þennan bæ, það er ekki víst að þetta sé fyrsti bærin sem að greinist á svæðinu. Hún segir að smitrakning sé afar flókin og víðamikil. Smitefni sem að veldur riðveiki, það tekur ansi langan tíma frá því að það berst inn í dýr og þangað til að einkenni koma fram. Það geta verið einhverjum mánuðir, 1.5 ár, 2 ár algengt, en allt upp í 5 ár, þannig að smitrakning getur verið ansi flókin og víðamikil. Maður þarf að skoða langa tímaspönn og ná utanum verkið. Ná utanum þetta smit, hugsanlega smit, er ansi viðamikið verk. Íbúar sem lentu í snjóflóðunum í Neskaupstað sitja sumir uppi með mikið tjón sem ekki fæst bætt úr tryggingum. Dæmi er að fólk hafi mist bæði bíl sinn og innbú en tryggja þar slíkt sérstaklega til að fá bætur. Blokkirnar við Starmýri í Neskaupstað voru að sjálfsögðu brunatryggðar eins og skilt er. Og leið eru þær tryggðar hjá náttúru hamfaratryggingu Íslands. Íbúar þurfa þó að bera eigin áhættu sem er samtals minnst 600.000 krónur fyrir íbúð og innbú. Eigin áhætta er til að vernda tryggingarsjóðin sem annars gæti tæmst við að borga fyrir fjölda smátjóna í stórum hamförum. Við hliðina á blokkinni býr Guðmundur Höskuldsson. Snjóflóðið skemmdi bílinn hans og tjónið fæst ekki bætt. Hann fer og sýnir okkur bíla sem skemmdust,
en þeim hefur verið raðað upp á ákveðnum stað í bænum. Í snjóflóðunum sem féll hér í Neskaupstað í síðustu viku eyðilögðust yfir 20 bílar. Hér sjáum við einn af þessum bílum. Hann er gjörónýtur og það sorglega er að hann fæst ekki bættur úr tryggingum því hann er ekki kaskótryggður. Guðmundur segir það koma fólki á óvart hve illa það tryggt fyrir hamförum. Til að mynda sé innbú aðeins tryggt ef fólk hefur keypt sérstaka innbústryggingu hjá tryggingarfélögum. Já, fyrsta lagi náttúrulega það er ekki allir bílatryggðir og svo veit ég til þess að það íbú í blokkunum sem einn af þeim blokkum sem var vest úti sem var ekki með innbúið sér tryggt. Þannig þarf að reyna þau að tapa hans miklu peningum. Og allir þeir sem að lenda í tjóninu, þeir eru mest sjálfsábyrð eða eigin áhættu upp á 400 skrónu fyrir íbúðhúsnæði og 200 skrónu fyrir innbú. Þessar sjálfsábyrðir að eigin áhætta, hún er allt og há fyrir fólk sem er að þarf að fara núna að kljásti það að finna sér leiguhúsnæði. Á sama tíma þá er að borga af þessu húsnæði sem er ekki íbúðarhæft. Guðmundur er forseti Rótarí klúbbsins í Neskaupstað, en klúbburinn heldur utanum söfnun fyrir þá sem sitja uppi með mikið tjón eftir snjóflóðin. Peningar fyrst og fremst notaðir til þess að greiða til þeirra sem að sita uppi með stórar sjálfsábyrðir eða eigin áhættur í tryggingunum og síðan reynum við að styrkja þá sem að engar tryggingar fá en er að tapa einhver síður. Enn dregur sundur með samfylking og sjálfstæðisflokki í nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Píratar tapa mestu fylgi milli kannana. Samfylkingin mælist stærsti flokkur landsins í þjóðarpúlsinum eins og undanfarna tvo mánuði og forskotið hefur aukist. Samfylkingin mælist með 25,1%, rúmu prósentustigi meira en fyrir mánuði, en næstur kemur sjálfstæðisflokkurinn með 22,3%, örlitlu minna en síðast. 2,8% munar því á þessum tveimur flokkum, samfylkingunni í vil. Framsóknarflokkurinn mælist þriðji stærstur með 9,9%, prósentustigi minna en í síðasta mánuði, og Píratar eru með 9,4%, þeir missa mest milli kannana, 1,7%. Viðreisn fær 9,1% í könnuninni, tæpu 1,5% meira en síðast og Vinstri græn 7,1% litlu meira en fyrir mánuði. Miðflokkurinn mælist með 6,3% og bætir við sig prósentustigi frá því síðast en flokkur fólksins og sósíalistar standa nokkurn veginn í stað með 5,6% og 5,1%. Stjórnarflokkarnir þrír mælast samanlagt með 39% fylgi, samanborið við 54% í kosningunum fyrir 16 mánuðum. Einnig er spurt stuðning við ríkisstjórnina. Hann mælist nú 41% prósentustigi minna en fyrir mánuði og hefur lækkað í hverjum mánuði frá því í desember þegar hann stóð í 47%. Könnunin var gerð 1. mars til 2. apríl, heildarúrtak var rúmlega 11.000 manns og helmingur tók þátt. Af þeim sögðust tæp 10% myndu skila auðu eða ekki kjósa ef gengið yrði til kosninga nú. Allt bendir til þess að Íhaldsflokkurinn leiði næstu ríkisstjórn í Finnlandi en kosið var þar í gær. Íhaldsflokkurinn vann nauman sigur fékk tæp 21% fylgi. Sannir Finnar fengu 20,1% og jafnaðamannaflokkur Sönnu Marín, núverandi forsætisráðherra, kom fast á eftir með 19,9%. Allir flokkarnir bættu við sig fylgi, íhaldsmenn þó mest. Sterk hefðir fyrir því að stærsti flokkurinn leiði ríkisstjórn og því bendir allt til þess að Petteri Orpo, leiðtogi íhaldsflokksins, verði næsti forsætisráðherra Finnlands. Tiedättekö mitä? Tuli iso voitto! Rakkaat perussuomalaiset, tiedättekö te mitä te olette tehneet? Te olette tehneet tämän puolueen parhaan vaalituloksen koskaan. Pitkästä aikaa pääministeripuolueen asemasta on kasvatettu kannatusta, kasvatettu paikkamäärää. Se on tosi hyvä saavutus, vaikka tänään ei ykkösenä tultukaan maaliin. En Hallgrímur, hver eru næstu skref núna þegar úrslitin liggja fyrir? Það gerist nú ekkert formlegt fyrir en eftir páska. Þá kemur nýtt þing saman og kýsir nýjan forseta. En íhaldsmenn munu væntanlega hefja, sem stærsti flokkurinn, hefja stjórnarmynduna viðræður og þeir sem svona ég hef talað við eða lesið greinar eftir telja líklegast að þeir muni fyrst ræða við Sanna Finna. Þetta voru flokkar sem voru saman í stjórnarandstöðu á nýliðnu kjörtímabili. En það dugar ekki til fyrir þessa tvo flokka. Þá vantar 7 þingmenn til viðbótar til að ná meiri hluta. Og það eru nokkrir flokkar sem vilja ekki vinna með Sönnum Finnum út af þjóðernisstefnu þeirra. Þannig að það er alveg mögulegt að þeir ná ekki saman. Þannig að íhaldsmenn þurfi þá að ræða við jafnaðarmannaflokk Sönnum Marín.
Þetta er líklegt til að taka töluverðan tíma, sennilega einhverjar vikur, en það eru þó öll merki sem benda til þess að Petteri Orpo, leiðtogi íhaldsmanna, verði næsti forsætisráðherra Finnlands. En hver er þá staða Sönnu Marín eftir þetta? Já, fylgi flokksins jókst undir hennar stjórn, þannig að staða hennar sem leiðtoga jafnaðamanna er ennþá sterk, en það hafa ýmsir svona spurt sig að því hvort að hún eigi eftir að njóta sín sem venjulegur ráðherra eða jafnvel óbreyttur þingmaður eftir þetta skeið hennar. Hún nýtur ennþá mikilla vinsalda alþjóðlega, kannski aðeins minna í Finnlandi, en því það hafa margir velt fyrir sér hvort hún sé á leið í eitthvað annað starf, til dæmis innan Evrópusambandsins og jafnvel verið að orðana við forsetaembætti Finna sem losnar á næsta ári, en það nú reyndar óvíst að það svona kannski samræmist svona pólitísku metnaðin er að vera í svona jafnvaldalösu embætti og forsetaembætti þær. Nákvæmlega, þú ert með fleiri tíðindi sem er tengt fyrir landi? Jú, Jens Stoltenberg, framkvæmdastjóri Atlantshafsbandalagsins, tilkynnti í dag að Finnar verða formlega teknir inn í bandalagið á morgun og verða þá þar með 31. Aðildarríki Atlantshafsbandalagsins og það eru auðvitað stór tímamót í sögu Finnland sem hefur síðustu áratugin og jafnvel lengur verið hlutlaust utan bandalaga. Nákvæmlega, takk kærlega fyrir þetta Hallgrímur Indriðason. Hinn 26 ára gömlu Darju Trepovum er gefið að sög. Þarna vorum við aðeins fljóta okkur. Við ætlum að lesa innganga þessari frétt sem er þannig svona. Eiginmaður konu sem grunuð sprengjutilræði í Pétursborg í gær segir að hún sé höfð fyrir rangri sök. Rússneska innanríkisráðuneytið birti í dag myndband sem þykir sína þvingaða játningu konunnar. Hinn 26 ára gömlu Darju Trepovum er gefið að sök að hafa myrt Vladlenda Karski, þekktan rússneskan bloggara, með því að ganga hann á kaffihús í Pétursborg, þar sem verið var að halda viðburð honum til heiðurs og afhenda honum styttu af honum sjálfum sem innihélt sprengiefni. Takarski lést samstundis í sprengingunni og 30 aðrir gestir kaffihússins særðust. Takarski var þekktur stríðsbloggari í Rússlandi. Hann hefur, frá innrás Rússa í Úkraínu í febrúar í fyrra, stutt stjórnvöld og sagt fréttir af framgöngu Rússlandshers á bloggi sínu. Mörgum rússum hefur þótt upplýsingagjöf stjórnvalda vegna stríðsins ábótavant og sífælt fleiri sækja nýjustu fréttir til bloggara eins og Takarskis. Trepova hefur áður mótmælt stríðinu í Úkraínu. Einmaður hennar segir að þó þau hjónin styðji ekki innrás Rússa í Úkraínu, þá tali þau alls ekki fyrir því að beita aðra ofbeldi sem eru þeim ekki samsinna. Hann telur að Trepova sé höfð fyrir rangri sök. Hún gæti ekki gert flugu mein. Понимаешь, что задержана? Понимаю. За что? За, я бы сказала, пребывание на месте убийства Владлена Татарского. Что ты сделала? Я принесла туда эту статуэтку, которая взорвалась. А кто тебе передал эту статуэтку? Можно я попозже расскажу? Rannsóknarnefnd hryðjuverka í Rússlandi segir að úkraínska leyniþjónustan hafi skipulagt tilræðið. Segir nefndin að það hafi verið gert með aðstoð útsendara Alexei Navalnys, stjórnarandstæðings í Rússlandi, sem situr í fangelsi fyrir andóf. Þessum ásökunum vísa Úkraínumenn á bug. Ráðgjafi Zelenskís Úkraínuforseta og skrifstofustjóri hans sagði í morgun að öfl innan Rússlands bæru líklega ábyrgð á árásinni og gaf til kynna að einhver innanlands átök væru farin að blossa upp. Köngulærnar eru farnar að éta hver aðra í krukkunni, sagði hann á Twitter. Maður sem smyglaði 15 ára stúlku um borð í fiskibát á Suðurnesjum í gærmorgun var látinn laus úr haldi lögreglum að lokinni yfirheyrslu í gær. Lögregla hóf leita stúlkunni á laugardag eftir að fjölskylda hennar fór að undrast um hana. Hún fannst svo í káetu mannsins sem 24 ára þegar lögregla náði sambandi við skipstjóran. Þá var bátnum snúið af að Faxaflóamiðum til Hafnar og maðurinn handtekinn þar. Hann hefur hlotið dóma fyrir ofbeldi gegn konum. Þetta mál er nú til rannsóknar sem brot gegn barnaverndarlögum og mögulega 193. ákvæði hegningarlaga sem kveður á barnsrán. Konur eru í mynd í einum fimmta af nýri auglýsingu fyrir bestu deildir karla og kvenna í fótbolta. Hagsmunasamtök knattspyrnu kvenna gera athugasemd við hlutfallið þótt að komi ekki mikið á óvart. Ok, þetta er að byrja. Besta deildin, season 2. Auglýsing fyrir bestu deildir karla og kvenna í fótbolta var frumsýnd í síðustu viku. Íslenskur toppfótbolti, hagsmunasamtök efstu deildaliða í fótbolta, stendur að gerð hennar. Hagsmunasamtök knattspyrnu kvenna hafa gagnrýnt auglýsinguna. Skemmtanagildi hátt, en um leið við fyrir að horfa á þetta með kynja gleraugunum að það hallar verulega á konur.
Samtökin tóku saman í hve margar sekúndur konur sjást í auglýsingunni. Samkvæmt því voru eingöngu konur í mynd í 12% tilvika. Ef þau tilvik sem þær birtust ásamt karlmanni í mynd voru líka talin með, fór hlutfallið upp í 19%. Karlar voru í mynd án kvenna næstum helmingin af tímanum, 48%. Komið þið eitthvað óvart? Já, mér langar að segja það. En að samanskapi þá... Kannski ekkit rosalega. Rebekka spyr hvort engin viðmið hafi verið viðhöfðum jafnan hlut karla og kvenna í auglýsingunni og hvort engin hafi tekið eftir ójafnvæginu áður en hún var sett í loftið. Hvað er eina? Þetta eru einu setningarna sem konur fá. Þarna er næstu heilt lið sýnt mjög greinilega frá andlitum minna. Þetta eru fyrirmyndi fyrir unga leikmenn og hérna, það er bara mjög alvarlegt ef að bestilega kvenna leikmenn sjást miklu minna að vera auðlýst það bara tölvöld minna. Forsvarsmenn íslensks toppfótbolta vildu ekki veita viðtal vegna málsins. Stjórnfélagsinn sendi frá sér yfirlýsingu í dag þar sem segir að það taki gagnrýnina til sín. Markmiðið með auglýsingunni hafi verið að gera báðum kynjum jafnhátt undir höfði líkt og í öðru markaðsefni. ITF ætla að bregðast við, taka ábendinguna til greina og vanda sig í komandi markaðsefni fyrir bestu deildir karla og kvenna. Bannað verður að aka rafskútum í París, höfuðborg Frakklands. Þetta er niðurstaða atkvæðagreiðslu sem endar til meðal borgarbúa í gær. 8% kjörsókn var í þessum örkosningum og 90% þeirra sem kusu greiddu atkvæði með banninum. Fyrir nokkrum árum urðu Parísarbúar meðal þeirra fyrstu sem gátu rennt sér á rafskútum en undanfarin missir yfir gamanið kárnað. Slysum hefur fjölgað mjög og frágangi verið ábótavant þar sem fólk skilur oft við skúturnar á miðri gangstétt. Þeir sem reka skúturnar eru að vonum svektir. Þeir segja að rafskútur slysju aðeins lítið brot af heildar fjölda umferðarslysa í París sem flest megi rekja til engabíla. Teknirisinn Google hefur gefið út talgervil sem talar íslensku og hægt að nota á Android snjallsímum. Varaformaður blindrafélagsins segir að þróunin sé mikilvæg fyrir blinda og sjónskerta. Það var fyrir tilviljun sem Rósa María Hjörvar, varaformaður blindrafélagsins, uppgötvaði að teknirisinn Google hefði gefið út talgervil sem talar íslensku. Sem blind manneskja, lögblind manneskja, það þarf maður að redda sér og við erum með talgervil á íslensku en til þess að fá hann til að virka það þarf maður alltaf svolítið vera að enduræsa og svona og í því að ég er að gera það á fimmtudaginn þá bara hljómar hann alltaf öðruvísi. Ég skil ekki neitt, ég hugsa, er hún Dóra mín, sagðist talgerfinn gamli íslenski er hann orðin kvefuð eða hvað er að frétta hérna. En skoða þetta svo og þá er þetta bara Google talgerfill sem við erum búin að vera að bíða eftir svo lengi. Þá er hann bara dottinn inn allt í einu, sagðist að talþjónusta Google sé komið íslenska rödd. Þótt talgerfisröddin Anna hafi ekki gert boða undan sér, segir Rósa að koma hans sé mikilvægt hagsmunamál fyrir blinda og sjónskerta og veiti þeim aukið sjálfstæði. Það að eitt af þessum stóru risum sem byrjar að nota íslensku, það þýðir það bara að sagt, fötlu börn í íslensku skólum geta nota sömu græjur og hini krakkarnir. Þú ert bara með venjulega spjaldtölvu eða venjulegan síma og þú getur kveikt á þínum sérþörfum. Svo þetta svona, þetta jafnar leikvangin fyrir fatlaða krakka á Íslandi. Áður gátu þeir sem átti í erfileikum með lestur fengið útlutað íslensku talgervisröddunum Karli og Dóru í gegnum blindarafélagið. Karl og Dóra sem byggði á röddum íslenskra leikara voru þungari vinslu og erfitt var fyrir blinda og sjónskerta að hlaða þeim inn á snjalltæki. Talgervisröddin Anna er alfarið tölvugerð og byggir á máltæknigögnum sem íslensk sendinefnd afhendi bandarískum tæknifyrirtækjum á síðasta ári. Anna virkar aðeins fyrir andráttæki og getur enn sem komið er aðeins lesið upp texta en Rósa telur það sé mikilvægt fyrsta skref og býst við að tæknin haldi áfram að þróast og batna. Hugleiðingar veðurfræðing. Í dag má eiga von á suðaustan slagveðurs rigningu en lengst af þurrt fyrir norðan punktur einnig verður fremur hlýtt og allvíða 7-11 stiga hiti þegar líður á daginn punktur. Og þá spyrjum við þig Bergsteinn, hvað ætlið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að líta inn á hjúkrunarheimili Hlíð á Akureyri þar sem mygla hefur haft alvarleg áhrif á íbúa og starfsfólk og spyrjum meðal annars hvers vegna hafa viðgerðir dregist svona langin. Við fjöllum líka eftirmál útvars og sjónvarpsþáttanna Skeggja sem luku göngu sinni í gær og förum svo vestur í Súðavík og sjáum sýningu á vegum Listasafns ASÍ sem var opnuð helgina.
Takk fyrir þetta, Bergsteinn. En við ætlum eins og að líta til veðurs. Það verður suðlæg átt kaldi eða stigningskaldi en dregur úr vindi þegar kemur fram á morgundaginn. Víða rigning einkum landið suðaustanvert en þurft að kalla norðaustan til. Hiti verður á bilinu 2-10 stig. En það er Sigurður Jónsson, veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Íslandsmótin í sundi í 50 metra laug lauk nú undir kvöld í Laugardalslauginni. Anton Sveinn McKee var á meðal keppenda í síðustu keppnisgreinum mótsins. Starfsvelta þjálfara í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta hefur sjaldan verið meiri. Tveir þjálfarar voru látnir taka pokann sinn í gær og metfjölda hefur verið sagt upp störfum þar sem af er tímabili. Og við lítum við á opna Reykjavíkur skákmótinu sem var stendur nú sem hæst í hörpum, ekki missa af íþróttum hér eftir fréttir. Og við ætlum að ríða upp helstu atriði fréttatímann sáður við kveðum ykkur. Það er reiðarslag fyrir sveitina að ríða hafi greinst á bænum Bergstöðum í Vestur Húnavatnssýslu segir yfirdýralæknir. Smit raski sauðfjárrækt á svæðinu næstu 2 áratugi og að smitrakning sé afar erfið og umfangsmikil. Það er dýrt að lenda í snjóflóði íbúar sem urðu fyrir tjóni í Neskaupstað borga minnst 600.000 í eigin áhættu. Sumir mistu bæði innbú og bílinn fá hvorugt bætt. Söfnun er hafin fyrir þá sem sitja uppi með mikið tjón. Petteri Orpo, leiðtogi íhaldsflokksins í Finnlandi verður að öllum líkindum næsti forsætisráðherra landsins. Flokkur hans fékk mest fylgi í kosningunum í gær. Samfylkingin eykur enn forskot sitt á sjálfstæðisflokkinn samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups og mælist með fjórðungs fylgi. Píratar tapa mestu milli mánaða. Konur koma meira en helmingi sjaldnar fyrir en karlar í auglýsingu fyrir bestu deildir karla og kvenna í fótbolta. Varaforseti hagsmunasamtaka knattspyrnu kvenna segir alvarlegt ef konum ekki gert jafn hátt undir höfði og körlum. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Það eru næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á ru.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verði sæl. Á RÚF í kvöld. Móðurmál þáttaröð þar sem við kynnumst börnum og unglingum sem eru með annað móðurmál en íslensku. Manstu þetta í fyrsta skóladeginu? Já. Hvernig var hann? Ég svona pínu hættur. Attenborough, furðudýr í náttúrunni, eru heimildaþættir með David Attenborough. Paradís eru þættir finnska lögreglukonu sem rannsakar morð innan finnska samfélagsins á Costa del Sol. Georgia O'Keeffe, móðir bandaríska modernismans, frönsk heimildamynd listmálaran Georgia O'Keeffe. Það vor í lofti og fótboltavertíðin rétt handa við hornið. Árlegur leikur meistarakeppni KSI í karlaflokki á þriðjudag þegar Íslandsmeistarar Breiðabliks og bikarmeistarar Víkings leiða saman hesta sína. Breiðablik Víkingur í meistarakeppni KSI.